tsoom sawv daws, hnub peb tuaj ua si txoj pem roob toj siab mas lom zem thiab zoo nkauj tiag tiag thiab kho siab kawg li ntag na. Ub, lub pas dej nyob puag tom no thiab. Pas dej puag tom no. Tej nyuj tej twm hauv no. Nyob no mas lom zem thiab kho siab. Lub pas iav hauv lub no yog pas zaj ntag pob. Sab no puag tim no. Sab no teb chaws sab tom, teb chaws Los Tsuas teb. Roob puag sab tom Los Tsuas teb. No sab Los Tsuas teb. Sab Nyab Laj teb na. Teb lub roob tim no xwb na, txoj kev tsheb no. Puag sab no sab Nplog sab tod. Ntawd huab no mas sab Nplog teb na, sab Nyab Laj teb na. Lom zem thiab zoo nkauj tag tag li na. Tshav tiaj, lawv tej nyuj tej twm hauv no zoo nkauj kawg li lawm. Cov nyuj twm no na. Tej lub roob no. Pom no pom los sab tom ub, tej roob twm no ntse ntwb no xwb na. Tej lub roob ntse no tim no mas lom zem thiab kho siab thiab zoo nkauj tag tag li na teb chaws no. Rau kev no. Lub nra tiaj no. Qhov no kuj zoo nyob tab qhov no muaj ntsis ua lag zeb na. Qhov no kuj zoo nyob ua quas zos thiab mas tej dej no rau no sab nraud lawm, dej tsis los sab no na. Nyob li no ces nws tsis tshua zoo thiab na, yus nyob ces muaj tej sab tim no roob tub sab lawm xwb na, roob tub sab lawm. Nyob no ces yus nyob ces muaj ntsis muaj tub sab tuaj nyiag yus na. Ces nws zoo thiab zoo tsis them na. Tej nram tiaj no, tej lub pas liaj tom no na, zoo nkauj tshaj plaws li. Pas iav roob no, ntse ntwb no xwb na, zoo nkauj tshaj plaws li na. Yuav ua si, ncig ua si mas tuaj ncig tej no na. Zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj tiag tiag li teb chaws no.